Nada, feliz año nuevo. Mamá. Déjale. Agustín, palabra. Feliz año nuevo. No me dijiste que le Ya me botan la botella, chero. Ahí, grabando ahí. Pero estoy grabando. Que ya el chardo. Le di más color con la wea. Miren, no salió el coso. Ahí, apriétala ahí. Pero tíralo para otra parte donde no esté yo, sigo. No da vuelta, está dando vuelta. El plástico. Sí. Mira, ya. Uy, qué lindo. La tira ahí, machero. La tira ahí. Mira, mamá. El de allá, mira, el de allá. ¡Oh! ¡Mira! Ah, no, Luípico Torrentel. Mira, párate. Acá, mira. No, acá al lado del cerro, acá, mira. Ese es de la Torrentel. El de acá, el de Luípico. Ese es de la Torrentel. Sí, ese es de Luípico. El de allá del Renca y este es de Bolsonaro. Mira ese. ¿Cachete no es las figuras que tienen los de allá? Chardo. Tiene las figuras como Júpiter con el anillo. Aquí igual, después tiran eso. Ay, mi mamá, mi celular no puede grabar 360.
Mira todos los globos. Mira, queda todo lleno de humo. Está todo lleno de globos. Chardo, mira. Ya. Mira la Torrentel. Allá está la Torrentel. Aquí está la Vincoya. Y allá al fondo esas luces verdes. Renca. Ya no la lleva. ¿Qué? Renca ya no la lleva. La Torrentel. ¿Renca la lleva? Sí. No, si dice Renca ahora. ¿A dónde? Con los globos. Está lleno de globos. Ahí, mira, mira, todos los que tiran allá. El cielo ahí no se alcanza a ver tanto. Pero hay un montón de globos. De estos globos que están acá. Hay un montón de ese que está ahí. No, ay, no lo veo. La cámara no me ve. De ese que está ahí. Globos. De esos globos que tiran hacia el cielo. Está rodeado el cielo. Oh, mira. ¿Ah? Mira. Sí o sí lo veo. De esos globos está todo rodeado el cielo. A mí en YouTube me dejan subir puros videos de 15 minutos. Oh, sí, en Renca hay mucho. ¡Ay! ¡Terminaron! Aquí terminaron, Chayano. La Torrentel. No, mira el Renca todavía ahí. El Renca todavía ahí. Oh, sí. En Renca. ¡Ay! Tiraron el último. Torrentel. Ya. Uy, está agarrando el suelo. Ya. Agustín, saluda a la cámara. Oh, weón. Espérate que está fumando. Uf, hay un olor de quemado. Allá están los juegos.
No, hija. Eso ha sido el video de los fuegos artificiales en Chile. ¡Chile la lleva! Sí, pues.